Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơbrơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu tui anai: Kơyuadah hiư̆m jing dŭm hrơi lơm rơnŭk Nôê, lơm Pô Ană Mơnuih rai tui anŭn mơ̆n. Kar dŭm hrơi hlâo kơ eh lip, arăng hăng kơ dŏ mơñum ƀơ̆ng, hăng kơ dŏ rơkơi dŏ bơnai, truh pơ hrơi Nôê mŭt amăng kŏmpăn, hăng arăng ƀu thâo hơgĕt hơgĕt ôh, tơl truh eh lip pơdơ̆ng hĭ abih, lơm Pô Ană Mơnuih rai tui anŭn mơ̆n. Lơm anŭn dua čô rơkơi dŏ pơ hmua, arăng amra mă hĭ sa čô, lui sa čô. Bơnai dua čô trŭn tơpŭng ƀơi rơsŭng, arăng amra mă hĭ sa čô, lui sa čô. Anŭn gih dŏ krŏng bĕ, kơyuadah gih ƀu thâo hrơi hơgĕt Khua gih rai ôh. Krăn bĕ tơlơi anai, tơdah pô sang thâo hơbĭn pô klĕ tŏp rai mơmŏt tlam, sĭt ñu dŏ krŏng, ƀu brơi ôh arăng khuet sang ñu. Gih tui anŭn mơ̆n, pơprăp rơmet bĕ, kơyuadah Pô Ană Mơnuih amra rai lơm mông gih ƀu ang rơmang ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ ơi yă amĭ ama, wet wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, ƀing ta pơphun mŭt amăng bơyan čang. Či laĭ ƀing ta pơphun mŭt hrơi Khua tal sa bơyan Khua Adai rai. Hăng tơm hiăp Adai amăng bruă atuan anai, Yêsu kiăng laĭ kơ ƀing ta kah hăng ƀing čuăt tui Ñu dua tơlơi. Tal sa, Ñu iâu abih bang ƀing ta, ƀing ta pơprăp pran jua ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta gŏp gan čơkă Yêsu Khua dŏ amăng pran jua ƀing ta. Či laĭ ƀing ta lăng tơlơi hơdip lĕ ta pô, kiăng kơ ƀing ta thâo lui abih tŭm tơlơi ƀu hiam, tŭm tơlơi ƀu djơ̆, tŭm tơlơi soh sat, tŭm tơlơi ƀu gŏp gan ƀơi anăp Khua Yang Adai. Hăng Ñu iâu kơ ƀing ta, ƀing ta pơhiam hrŏm tơm Khua Yang Adai kah hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Lơm anŭn, bơyan čang hmâo yôm kơ ƀing ta. Yua kơ tơdah ƀing ta ƀu pơhiam tơdruă, ƀing ta hin tơdruă, ƀing ta pơhiăp sat tơdruă, lơm anŭn amăng pran jua ƀing ta ƀu hmâo anih brơi kơ Khua Yang Adai rai dŏ tŏm ƀing ta. Yua anŭn, ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai pap brơi tŭm tơlơi soh sat kơ ƀing ta. Hăng blâo dŏ pơhiam abih bang ƀing ta, kiăng amăng tơlơi ƀing ta, ƀing ta thâo lui abih tŭm tơlơi ƀu gŏp gan ƀơi anăp Khua Yang Adai. Tŭm tơlơi Khua Yang Adai ƀu kiăng, kiăng kơ ƀing ta hmâo pran jua hiam, hmâo pran jua tơpă, kiăng gŏp gan čơkă Yêsu Khua dŏ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, dŏ amăng pran jua ƀing ta, rĭm hrơi rĭm mông. Hăng tal dua, kah hăng Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui kah hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmâo hrơi tơkeng. Laih anŭn ƀing ta amra hmâo hrơi rơgao hlŏng tơnap mơ̆n. Samơ̆ hrơi rơgao hlŏng tơnap ƀing ta ƀu thâo ôh. Ƀing ta ƀu thâo pơpă, ƀing ta ƀu thâo hơbĭn, ƀing ta ƀu thâo hiư̆m pă, ƀing ta rơgao hlŏng tơnap ôh. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ta, ƀing ta brơi thâo pơprăp rơmet pran jua ƀing ta. Kiăng kơ lơm Khua Yang Adai rai tŏm ƀing ta, ƀing ta gŏp gan nao čơkă Khua Yang Adai, hăng Khua Yang Adai čơkă ƀing ta brơi kơ ƀing ta mŭt amăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pơprăp rơmet, ƀing ta ƀu hmâo yôm hơget hơget ôh. Yua anŭn ƀing ta iâu laĭ rơkâo Khua Yang Adai pơthim pran đaŏ gưt, pơthim pran khăp brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo pơprăp rơmet pran jua kah hăng Khua Yang Adai kiăng, yua kơ Ñu laĭ kơ ƀing ta tui anai: Anŭn ƀing gih tơkrong bĕ, kơyua dah gih ƀu thâo hrơi hơget Khua gih rai ôh. Krăn bĕ tơlơi anai, tơdah pô sang thâo hơbĭn pô klĕ tŏp rai mơ̆t lăm, sĭt ñu tơkrong, ƀu brơi ôh arăng khuet sang ñu. Gih tui anŭn mơ̆n, pơprăp bĕ, kơyua dah Ană Mơnuih amra rai lơ̆m mông gih ƀu ăng rơmang ôh. Či laĭ hrơi Khua Yang Adai rai amăng kơrơ̆t kơang Ñu lơ̆m hrơi tŭt rơnŭt. Či laĭ hrơi Khua Yang Adai iâu ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Ñu, hrơi anŭn abih bang ƀing ta, ƀing ta ƀu thâo ôh, ƀu thâo hơbĭn ôh. Yua anŭn Ñu laĭ kơ ƀing ta krăn hăng pơprăp rơmet pran jua ƀing ta, kiăng ƀing ta gŏp găn čơkă Khua Yang Adai. Samơ̆ tŭ ta anai, rĭm čô ƀing ta, ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, hmâo lu wơ̆t, ƀing ta aka thâo pơprăp rơmet pran jua ƀing ta ôh. Yua anŭn ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai gum kơ ƀing ta, yua kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, hmâo lu wơ̆t ƀing ta kiăng hơdip hăng ngă tui tŭm tơlơi ƀing ta kiăng. Tŭm tơlơi yang sat plư plăk ƀing ta, ƀing ta kiăng ngă tui, ƀing ta kiăng hơdip tui, hăng lơ̆m ƀing ta hơdip tui hăng ngă tui tŭm tơlơi anŭn, amăng pran jua ƀing ta ƀu gŏp găn čơkă Khua Yang Adai ôh. Yua anŭn ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai gum djru kơ ƀing ta, hăng ƀing ta iâu laĭ tơdruă kiăng kơ rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta thâo pơprăp pran jua ƀing ta, kiăng kơ Khua Yang Adai rai dŏ tŏm ƀing ta, hăng Ñu brơi ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, kah hăng Khua Yang Adai kiăng. Tŭ ta anai ƀing ta mŭt hrŏm, ƀing ta pơyơr khul ƀing ta, ƀing ta pơyơr sang anŏ ƀing ta, hăng rĭm čô ƀing ta amăng tơngan Ama Adai. Rơkâo Ama Adai brơi ƀing ta Jua Adai, kiăng kơ Jua Adai git gai tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông, sĭt bĕ amăng bơyan hrơi anai, kiăng kơ ƀing ta thâo pơprăp rơmet pran jua ƀing ta, đah mơ̆ ƀing ta gŏp găn čơkă Yêsu Khua rai dŏ amăng pran jua ƀing ta, amăng khul ƀing ta, amăng sang anŏ ƀing ta, hăng hlŏng dơ̆ng kiăng kơ rĭm čô ƀing ta gŏp găn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀing ta iâu laĭ tơdruă bơni abih bang ƀing gih. Amen.